Вайна хаа дезарг хӀун ду? Тахана и политика лелош болу нах, тахана барт ца хуьлуш болу, шай-шай дон агӀо йолу нах, тӀаккха жигархой шай-шай цхьа дог йолу нах, цара мел чӀогӀа вовшах а кхетта, тхо цхьаъ ду, тхан барт хилла цара аларх, церан барт хир боций хаа деза вайна, цхьаъ цхьана бохучун кӀел ца хӀоттахь, цхьаъ цхьана тӀехь ца хӀоттахь. Кхетий шу? Церан барт ца хилар, вай массеран барт ца хилар бахьана хӀун ду? ХӀоранна ша бохург нийса хетар, и ша бохург дичий бен, цунна тӀаьхье дуй ца хилар, цунна цхьа кхиам хирг ца хилар ду. Иза и кхетам бу. Оцу бух буй ду хьуна, оцу нехан ду хьуна къийсам буй, и церан разногласие, цунна бух буй. ТӀаккха цара иштта шай-шай дог-ойла йолуш, шай-шай нийса хеташ болу нах, цара вовшах а кхетта, мел чӀогӀа цара дӀахьедар дарх дуй, тхо цхьаъ ду. Бакъволу а цхьаъ цхьана кӀел ца хӀуттий, цхьана бохучун тӀехь ца хӀуттий иза, и барт бац. Уьш цара дӀакхайкхор ду, юха цул тӀаьхьа юха а ду хьуна хӀораммо шен-шен болх бийр бу. ТӀаккха цхьаволчо олу иштта меттехь, мостагӀчун халахетар дархьама иштта дан мегар ду олий. МостагӀчун халахетар ду вай мостагӀа эшахь. И ду мостагӀчун халахетар дерг. Вай мел чӀогӀа моттаргӀанаш лелорах цунна халахетар дац. Цундела суна хӀун аьлла хета вай, и къийсам латтош болу нах буй, уьш цхьана берт цхьаьнгге балур бац. Уьш балург хилча, 20 шо хьалха балийна хир бара уьш, 10 шо хьалха балийна хир бара уьш, кхетий шу? Цигахьа цхьа фундаментальный ду къийсам бу царна юкъахь. И цхьа далур доцуш долу хӀумаш дан а ца гӀерташ, нийсо юй, нийсо мичахь ю а хьаьжна. Я дон цхьаннахь и яц бахий, масала, цхьа ву, хӀан, цхьаннахь яц цигахь нийсо, ша верг харц цигахь бах. ТӀаккха оцу нийсонан уллехь мел лоху бу цара, хьажа-хьаьжна, оцунна гондахь гулдала деза. Оцунах хир бу тӀаккха барт. Кхетий шу, ша верг вовшах а кхетта барт цкъа хилла бац, хир а бац, вай дон оццул чӀогӀа вай цхьа консолидация йолчу хенахь, вай маршо дӀакхайкхинчу хенахь, Джовхар вай президент хаьржинчу хенахь, цу хенахь цхьаьшчу инзаре барт бара эр ду-кх, но ма бацара, цу хенахь ма бара, но парламентехь кхечанхьа дуьхьал белла оппозиция ю бохуш болу нах, но ярташ дуьхьал йолу, ярташ дуьхьал йолу кӀошташ ма яра цу хенахь. Кхетий шу, но оцо ма гойту, но ша верг вовшах кхетта цхьаъ хила гӀуллакх хир доций. ТӀаккха цхьаволчо олу, вовшах а кхетта, вовшийн иштта новкъарло йийр яц аьлла, барт а бина массара цхьа болх бан мегаш дац, вай дера мегаш ду-кх иштта, иштта беш бац иза. Иза моттаргӀанаш ца лелош а бан мегаш ма дуй иза, кхетий шу, вовшийн новкъарлонаш ца еш. Ас цундела ма бахара, вайн юкъахь болу къийсам буй, нохчийн къоман юкъахь болу къийсам. ХӀара цундела вай маттахь, вайн юкъахь дийца а дуьйцуш, аренца лелош долу хӀума дуй, арахьара гӀуллакхаш дуй лелош долу. Оцарна вовшийн новкъарло ца яра. Иза вай вовшах кхетта куьйгаш лаьцна, ваха ца хевшича далуш хӀума ду вай иза. Цундела иза нийса хир ду аьлла хета суна, новкъарло ца яра. Масала, цхьаъ ду хьуна, цхьана интервью луш ву-кх, цхьана арахьара журналистчун. Юха оцу арахьара журналистчун кхечунна интервью лучу хенахь, хӀо хӀара цхьа емал веш къамелаш до ду хьуна. Иза дан оьшу, ца оьшу аьлла хета суна. Амма вайн юкъахь и къовсам дӀабахьар хӀума дуй, хӀума дац, хаза ду хьуна, цивилизованно. Бахьа ма безара и дӀабаьхьча дуй. Цхьа а проблема яц, бахьа беза аьлла хета суна, нийсо, ша нийса волчо ду хьуна, шен нийсо дӀагайта а еза. Харц мила ву ду хьуна, къомо харжа а веза, ладугӀучара дуй, хьовса беза мила ву харц верг ду хьуна. Эцу харц волчуьнга харц хилар дӀаала а деза. Иштта цхьа хӀара къийсам, хӀара дискуссиш ю, уьш дӀаяхьа еза аьлла хета суна вайна.